Aruba Fair Trade Authority, gobierno institui Aruba Fair Trade Authority. E meta di Aruba Fair Trade Authority ta pa tin competencia husto. Ora cu tin monopolio y cu tin abuso di mercado, Aruba Fair Trade Authority por actua. Aruba Fair Trade Authority tin tur, ban pone, e instrumentonan legal, e organisacion, e placa pa nan por actua independiente. Ami como Minister di Economia no por bisa Aruba Fair Trade Authority pa investiga un empresa of otro of cualkier grupo di empresa cu por ehempel tin un cartel. Nan mes por haci esey, nan tin e autoridad di nan mes pa dicidi y ami por ehempel como Minister di Economia no por bisa nan no investiga empresa X of empresa Y. Dus mi no tin e autoridad ei. Nan tin e autoridad. Nan tin e autoridad pa impone boet. Si por ehempel tin empresanan cu tin cu hunto ta dicidi cu ta mantene un prijs ficticiamente halto, ora cu tin abuso di mercado, ora cu tin ora cu no tin concurencia, Aruba Fair Trade Authority por actua y por actua contra cualkier empresa y sin cu gobierno por interveni. Esey ta e e ban pone e bunita di Aruba Fair Trade Authority, cu e ta un loke nan ta yama un zelfstandig bestuursorgaan. E ta un organisashon hurídiko riba distansia di gobièrnu. E e bevoegdhedennan di Minister di Ekonomia ta masha limitá mes. E tarea ku mi tabata tin tabata pa instituí esaki, prepará esaki, empoderá nan i perkurá ku nan tin e modonan finansiero pa aktua. Dus ami no tin e ami no por bisa e board di Aruba Fair Trade Authority no investigá tal sektor òf investigá tal empresa. Nan mes ta disidí i nan tin nan mes un kuadro legal basá riba kual nan ta tuma desishon. Ora nan disidí mañan di imponé un but, e empresa lo mester bai den bezwaar, por bai korte si no no ta di akuerdo, pero e minister no tin nada di bisa. Dus mi ta kere, pasei mi ta hopi entusiasmá riba Aruba Fair Trade Authority, so mi ta kere unda ku tin, ban pone falta di konkurensia, Nos tin ku kòrda ora ku tin falta di konkurensia, preisnan ta fiktisiamente haltu i servisio ta di mal kalidat. Na momento ku bo ta bo ta perkurá pa tin kompetensia hustu, preis ta baha i servisio ta mehorá. Esaki no ta algu ku ami ta bisa, pero esaki ta e realidat di un mededingingsautoridat. E tur pais moderno rònt di mundu tine, dus no ta manera kos ku nos ta eksperimentando, esaki ta algu ku na Hulanda pa añas tinele, tur pais europeo tine, paisnan amerikano na Merka tine. Esaki ta esaki ta e entidadnan ku ta nesesario pa mehorá e funshonamentu di bo merkado. Dus mi ta kere unda ku por tin un un merkado òf un industria na Aruba ku no ta funshonando bon, unda ku no tin konkurensia, kada hende por entregá un keho na Aruba Fair Trade Authority. Dus nan por entregá un keho motivá di un empresa òf un sektor. Naturalmente e mester ta motivá i ora nan ta bai evaluá si nan ta investigá e sector ei, si nan ta actua, etcetera. Minister ta menciona e mededingingsverordening den articulo 2.6, con nos por interpreta esaki ora cu e companianan estatal manera Setar, manera Elmar, cu gobierno ta tene keho di nan servicionan, cu nan ta exonera e ora ei di Aruba Fair Trade Authority su investigacionnan, su manehonan? No, no tin, no tin exoneracion. Ta unda ku tin e ban pone bo tin e toetsingskader ku ta bisa por ehèmpel bo no por tin konsentrashon di merkado, bo no por tin ban pone bo no por bo no por tin kartel, e tipo di kosnan ei e ora si si tin esei e mededingingsautoriteit por aktua.